Elis Bach. Tu canol oedd catref Elis Bach, cymeriad diddorol oedd yn byw yn y Nant yn gynnar yn y 4eg ganrif ar 15. Roedd yn ddyn byr iawn, a dim ond 30 centimetr y hyd oedd ei goesa. Erbyn y cyfnod hwn, roedd marchnad anifeiliaid yn cael ei chynnal yn rheolaidd yn y Nant, a byddai ffermwyr o'r ardal a thu hwnt yn ei mynychu. Elis Bach oedd yr hedwr cyflymaf yn yr ardal a gallai ddringo yn chwim dros lethrau garw'r mynydd. Oherwydd hyn, ef oedd yn cael y cyfrifoldeb o hel y defaid a'r geifr at ei gilydd yn barod ar gyfer diwrnod marchnad. Un bore, daeth 2 deithrin i'r farchnad, gan brynu llawer o anifeiliaid a chynnig llawer mwy o arian nag oedd rhaid amdanynt. Ar ôl prynu a'r gwerthu, gwahoddodd Elis Bach y 2 ddyn i'w gatref am bryd o fwyd. Gan ei fod yn amheus ynglŷn â'i hymddygiad, cuddiodd Elis mewn cwpwr a chlywodd y 2 deithrin yn cynllunio i ddwyn y defaid pan welodd nhw'n cychwyn i fyny'r gampffordd ar frys. Fe gymerodd Elis lwybr arall drwy'r coed gyda'i gi ffyddlon, Meg, ac arosodd amdanyn nhw ger tro yn y ffordd. Yna, neidiodd allan fel roedden nhw'n mynd heibio. Dychrynwyd y dynion a phrysurodd y 2 tua phenthredd busddill gan adael Elis a Meg i arwain y defaid yn ôl i lawr y lôn i'r Nant.